Konversa kualidade. Loron di'ak ba maluk haree no rona-na'in sira hotu iha ne'ebé de'it imi iha. Benvindu mai iha kanál YouTube Comissão Nacional Juventude Católica Timor-Leste, kanál YouTube foun. Ho ami-nia programa espesiál, Foin-sa'e Katólika Podcast. So, iha ne'e hamutuk ho ha'u Jessica, hanesan estrutura Comissão Nacional Juventude Católica Timor-Leste. No prezente mós iha estúdiu Foin-sa'e Katólika nian, padre favoritu joven sira-nian, Amu João Soares. Benvindu, Amu, mai iha podcast. Amu di'ak ka lae? Obrigadu, ha'u di'ak. Graças a Deus. Oke. Hamutuk iha ne'e, iha podcast ida-ne'e, ohin loron ita sei konversa dada lia ho Amu kona-ba Amu nia esperiénsia akompaña joven sira durante tempu barak. Tinan hira, Amu? Mais ou menos, kuaze tinan 7. Kuaze tinan 7. Oke. Sei tuan hela, berarti ita bele aumenta tan tinan, bele aumenta tinan 5 tan hanesan ne'e hamutuk ho joven sira. Biar husik hela knaar iha ne'e, mas hanesan na'in-lulik ne'e akompaña joven sira to'o mate de'it. Oke. So, Amu João hamutuk ho ita ne'e, baibain ami bolu, ami-nia naran estimada ba Amu João ne'e, A Johnny. Ne'e katak Amu Johnny. Loos ka lae, Amu? Sin. Oke, molok ita hahú ita-nia dada lia ida-ne'e, tanba YouTube channel ida-ne'e mós foun. So, husu imi hotu nia tulun atu subscribe, like and share kanál YouTube ida-ne'e, atu kontinua motiva ami, Komisaun Nasionál, atu bele prodús vídeo inspirativu ne'ebé mak bele sai bensaun ba imi hotu ne'ebé asiste vídeo ida-ne'e. Oke, Amu John. Amu bele introdús ba belun sira hotu Amu nia naran, naran kompletu, tinan, Amu agora tinan hira, 30 anos hela karik, ou 35 anos, tanba Amu nia oin ne'e, komu karik ho joven, entaun nurak nafatin, eh? Ne'ebé, Amu labele, di'ak liu rekomenda atu Amu servisu nafatin ho joven, ne'e parese idade liután mós joven nafatin hela, nurak hela nafatin. Oke, Amu, tempu. Oke, ha'u-nia naran kompletu Padre João Soares. Ha'u-nia naran ida ohin ita dehan A Johnny ne'e. Ha'u sei ki'ikoan mós sira bolu ha'u iha uma Johnny. Nah, depois mai ha'u-nia bei-oan ida naran Zia mak gosta bolu ha'u naran A Johnny ne'e. Hanesan repete fila fali. Oke. Agora daudaun ha'u besik ona ba 45 anos de idade. Wow. Ya, ya tempu badak. Tuir imi-nia hanoin Amu, imi haree husi Amu nia oin, Amu tinan hira, eh? Imi bele komen iha be vídeo ne'e. Balu bele tau 60, bele 80, balu 12. Oke, dan husi munisípiu ne'ebé, Amu? Husi munisípiu Ermera, postu administrativu Letefoho. Oke. Dia parókia paling keren ya? Tuir ha'u rona sih. Oke. Ya, ha'u rona, hanesan Letefoho bainhira ha'u rona ne'e, kontente maibé keep iha fuan de'it. Dan maun-alin, na'in hira? Ami, tanba Letefoho malirin. Uluk ne'e ami 12 de'it, 12 pessoas. Oh, 12 de'it. 12 de'it. Maibé depois Ha'u planu iha 15 hanesan ne'e. 15, 16 hanesan ne'e. Entaun, ne'e parese ke dook liután husi Letefoho karik, Letefoho. Oke. Entaun, ami na'in-ualu fila, Maromak bolu. Agora falta ami na'in-haat. Ke entre 12 ne'e, ha'u mak ida primeiru husi ikus liu ne'e. Sin. Entaun 12 apóstolu, eh? 12 apóstolu. Amu mak ida ikun liu. Sin. Oke. Ita fila ba vokasaun. Tanbasá ikun ida Johnny ne'e hakarak sai padre? No agora ne'e sai padre tinan hira? Depois servisu primeiru iha, ya, bainhira sai na'in-lulik ne'e, iha ne'ebé? Bainhira ko'alia kona-ba istória vokasaun, dalan ida ne'ebé naruk. Mas, mais ou menos, ha'u bele foti de'it eventu ruma ne'ebé konfirma ha'u-nia hatán ba Nai Maromak nia bolu ne'e. Ha'u sente liu atu sai padre ne'e, bainhira ha'u sei iha pré-sekundária, eskola pré-sekundária. Ne'ebé iha momentu ne'ebá hamutuk ho Amu Du, ema ida ne'ebé promove vokasaun ba na'in-lulik ba madre. Depois, liu tiha pré-sekundária, la tama ba semináriu, tanba buka razaun oioin atu eskola laiha liur. Entaun, maibé kontinua nafatin hamahan an hela iha grupu vokasionál, katak grupu ida ne'ebé ema hirak ne'ebé hakarak sai padre, madre. Ha'u bá eskola sekundária iha Ermera, parókia Ermera. Iha ne'ebá maka ha'u hetan dalan, diresaun ida serta, hodi mai partisipa iha teste hodi tama semináriu. No ha'u-nia rekomendasaun mai semináriu husi parókia Ermera. Biar ha'u husi Letefoho, maibé tanba altura ne'ebá ha'u eskola iha Ermera, entaun rekomendasaun mai husi Ermera. No simu ordenasaun nai-lulik iha 2013, fulan Jullu mai, iha 16 de julho, fulan Jullu mai halo 10 anos, 10 anos. Maibé ha'u sente hanesan lalais liu. Foin mak 10 anos, tanba ha'u kontente ho vida. Wow. Entaun, 10 anos agora ita sei selebra festa boot, karik? Ita sei selebra, graças a Deus, se ha'u iha ne'e, ita sei selebra. Oke. Depois, amu foufoun sai padre, misaun primeiru iha ne'ebé? Ha'u foufoun sai padre, pauza uitoan kala 6 meses ida iha parókia Ainaro. Oke. Ajuda amu Evaristo. Depois muda kedas ba iha Remexio, parókia Remexio, hanesan vigáriu i diretór ba Eskola Sekundária Katólika Remexio ninian. Depois, 2016, mak transfere mai Dili. Dili ne'e, iha servisu ne'ebé asuntu juventude nian? Sin, asuntu juventude nian. DEJUKDIL ne'e? Sin, DEJUKDIL. Agora, sai ba Kojukat ona, nakilak tiha ba Kojukat. Sin. Ne'e mós iha amu nia tempu? Sin, ne'e iha ha'u-nia tempu. Oke. Iha 2016, entaun ha'u 23 anos. Natoon mai oren sei cute, cute hela. Be agora? Agora sei cute hela. Ne'e ka. Ita rua servisu ho joven ne'e, ita tenke nurak nafatin ka. Loos, loos. Ne'e ka joven sira atu tuan liu fali ita. Hanesan modelu sira. Oke. Be amu kan la iha background eskola kona-ba pastorál juvenil, kan? Sin. Iha? Ne'e onestamente, depois, la iha. Wainhira amu simu provizaun ka husi bispu, altura ne'ebá atu sai hanesan prezidente juventude, mai servisu ho joven sira ne'ebé, ha'u hanoin karik amu la iha esperiénsia barak ho joven sira. Amu nia sentimentu oinsá? Bem, primeiru kuandu ha'u sei iha Remexio, hanesan vigáriu, iha vizita pastorál Dom Basílio nian. Altura ne'ebá Dom Ricardo la iha. Dom Basílio hanesan bispu Baucau i administradór ba dioseze Dili. Loos. Oke. I nia bá vizita, hanesan foi por acaso, hanesan kebetulan. Ha'u gosta ho joven sira. Entaun joven sira prepara banda, halo animasaun iha serimónia konvíviu nian bainhira amu bispu iha ne'ebá. I ha'u la espera katak afinál amu bispu haree no observa hela. No ha'u ativu joven sira kanta, dansa, ema bulak, hanesan ema bulak ho joven sira. Oh, entaun amu mós múziku ida, pemusik ida? Aprende uitoan atu akompaña ho ema hirak ne'ebé toka di'ak liu. Entaun, gabung ho sira, aprende uitoan-uitoan ho joven sira. Amu bispu haree, depois molok atu fila mai Dili, amu bispu bolu ha'u. Dom Basílio bolu ha'u, bá tiha iha rezidénsia, lidun oan de'it. Ne'ebé nia bolu, Pai Noe, ha'u haree serimónia sira la'o kapás loos. Iha altura ami simu nian. Depois nia komesa dehan ona katak aban loraik ou bainrua hanesan ne'e, ha'u-nia, ó bá tiha lai Dili, ha'u hakarak ko'alia ho ó. Ha'u iha altura ne'ebá, ha'u hanoin hanesan ne'e, keta ohin halo buat ruma la di'ak ho ba joven sira ka resesaun la di'ak. Fuan dukdak loos. Oke. Entaun ha'u rona tiha hanesan ne'e, ha'u bá husu amu pároku dehan, la di'ak, katak bolu ha'u nusá karik, dehan aban ka bainrua sei tun bá. Prontu. Dia seguinte, ha'u rona Padre Lugério, altura ne'ebá nia hanesan chanceler. Chanceler. Nia telefone ha'u dehan, ó mai lai Dili, amu bispu hakarak ko'alia ho ó, ha'u dehan loos, entaun bainhira amu hameno. Ha'u mai hela Lecidere, rona amu bispu, nia ko'alia ho ha'u, nia sei apresia uluk buat ne'ebé akontese iha Remexio. Depois nia dehan, prontu. Haree ba buat hirak ne'e, bainhira ha'u haree katak ó bele mai ona troka Padre Ângelo, tanba nia mós iha tan servisu seluk, ne'ebé ó mai iha Komisaun Juventude. Ó sente bele ka lae? Pesoalmente, ha'u mós konfesa ba amu bispu, ha'u dehan se tuir ha'u-nia parte de'it, ha'u lakohi no ha'u labele. Maibé se tanba amu bispu haruka, biar ha'u labele, mas ha'u bá. No natoon ne'ebá, ha'u fila fali, ha'u la sente, ha'u sei dalan bá ne'e, ha'u-nia halimar barak loos, la bá atu halo saida tanba ha'u la iha liu esperiénsia, nein iha koñesimentu kona-ba pastorál juvenil ne'e. Fila bá ha'u-nia halimar barak, prontu, sei bá. entrega de'it, se ida-ne'e mak Na'i Maromak hakarak ha'u atu bá, pasti nia sei haruka ha'u atu halo saida. Bele. Loos duni, tanba iha 2016, kuandu ami rona Padre Ângelo atu troka ne'e, ami-nia fuan triste loos. Ya, ami hanoin dehan, ih, pas ida atu mai troka Amu Ângelo ne'e ne'e, iha karizma atu hakuak joven hanesan Amu Ângelo ka lae. Até momentu ne'ebá kan ita idade sei natoon, be ita dehan, ih, mai padre ida-ne'e la besik joven, ita sai hotu, ita husik padre ho nia lori ema husi ne'ebé mai. Depois ha'u sei hanoin istória ida, kuandu Amu mai vizita DJUCDIL. Sin. Depois iha labarik, komu Amu nia style ne'e kan cool loos to, hanesan joven loos. Entaun be, labarik sira dehan hanesan ne'e, mana, ohin, afinál padre foun ida atu mai ne'e, mai vizita tiha fatin ne'e ona. Mas ami hanoin kompañia sira mak mai cek konstrusaun. Ya, maibé well Amu, hanoin maske la iha esperiénsia, maibé Na'i Maromak uza ema baibain ida atu halo misaun ida estraordináriu loos. Ha'u hanoin iha Amu nia tempu buat barak akontese, inklui DJUCDIL ne'ebé ho lori joven barak, halibur joven barak ho atividade oin-oin. Depois konsege partisipa iha atividade internasionál sira, ne'e mós iha Amu nia tempu. Joven barak hahú eskola iha Amu nia tempu. Depois ida tan sá. Oinsá DJUCDIL iha Amu nia tempu mós iha inisiativa di'ak atu harii Komisaun Nasionál ida-ne'e, ne'ebé agora ita hamutuk iha 2018. Depois orsida ita sei ko'alia klaru, sei ko'alia kle'an liu kona-ba ezisténsia CNJCTL. Depois, iha Amu nia tempu mós mak nakfilak tiha DJUCDIL ba iha Kojukat. Kojukat. Hanoin ne'e Amu halo buat barak, buat di'ak barak loos. Ha'u buat ida ne'ebé hanesan ha'u dehan tiha, ha'u la esperiénsia. Mai ho ta'uk, mai ho konfuzaun, mai ho hanesan sente hanesan la nyaman. Tanba ita mai ho zero ne'e, hanoin ida zero. Mas depois Terus mai hasoru joven sira be, hasoru joven. Kór oin-oin de'it. Kór oin-oin. Kór oin-oin ne'e no sentidu buat barak. Sira-nia matenek, sira-nia kriatividade, sira-nia partisipasaun ativa, sira-nia dinamizmu. Maibé ha'u mai, buat ida ne'ebé motiva ha'u ho ha'u-nia hanoin rasik. Primeiru ha'u hanoin dehan, ha'u la mai atu halo buat hotu tanba primeiru ha'u tenke aprende. Ha'u aprende ho joven sira. I ha'u mai rona tan irmaun Nico. Ke katak nia sei kontinua hela. Ha'u nota buat balu, kuandu ha'u mai foufoun ne'e, hanesan balu sei dúvida. Maibé ami hotu, ami hotu normál, normál, loos ka lae. Kuandu situasaun foun, ho ema foun. Entaun, ha'u dehan de'it, ha'u la iha hanoin atu halo buat foun ruma. Tanba buat ida foun iha ha'u la iha, memang la iha duni. Entaun, ha'u iha prinsípiu ida. La'o ho sira, hatene sira, sira hatene ha'u. Ha'u husu sira, sira sei fó hatene. I ha'u lakohi atu la'o uluk, sira la'o uluk lai. Ha'u lakohi mós atu sees husi sira tanba sira husik sira taka lai ha'u. Ha'u lakohi mós iha kotuk lai, husik sira iha kotuk lai para husik ha'u iha klaran. Ha'u bele haree iha kotuk, haree iha sorin-sorin, haree mós iha kotuk. No fim, ha'u-nia prinsípiu ida-ne'e halo ha'u aprende buat barak. Ne'e onestu. Ha'u aprende buat barak husi joven sira, liuliu irmaun Nico. Ne'ebé mentalidade ita hotu no ema hotu ema nia konseitu ba Xina sira-ne'e. Buat ida moris simples ka. Ya, buat ida buat ida Xina sente apa. Buat ida moris simples ne'e. Lae. Mas ha'u haree irmaun Nico, irmaun Nico ne'e inspira ha'u. Ke nia la'ós la iha buat ida lae. Ya, atu bele organiza moris, sustenta moris, ho rikusoin mundu nian, nia posibilidade boot. Se nia leigu ida, nia bele fó nia an ba joven sira. Se ha'u hanesan na'i-lulik, nia ha'u-nia misaun tansá ha'u labele halo. Ida-ne'e inspira. No ha'u aprende tebes ida-ne'e husi irmaun Nico, ho mós joven sira altura ne'ebá, ha'u koñese mós joven oan ida naran Jessica, ke agora tuur hela ha'u-nia sorin, señora Jessica. Tebes. Pois. Iha amu nia tempu mós amu hamutuk ho ha'u desde ha'u sei joven. Sin. To'o agora iha line, bonitu loos. Depois ho tan alin feto, ho tan alin feto Agustina. Pois, sira barak, Mizé, Zélia, Atina, Abo, Zema, Pai Zé, sira lubuk ida, imi barak, Evan. Ho sira ne'e hotu, sira ne'e depois ha'u tuur-tuur dehan. Tanba sá, labarik sira ne'e mai servisu ida mai, dala ruma mai la han tan. Mai, dala ruma ha'u hakbesik ba sira konversa, hanesan, mais ou menus imi-nia eskola oinsá, fulan ida oinsá, lae amu. Ami kontente ho mai sai ema voluntáriu. Ha'u hetan tan be input, inspirasaun boot be. Entaun prontu. La'o hamutuk ho joven sira aprende, aprende, aprende. To'o ikus mai la'o hamutuk ho sira to'o ohin loron ha'u sente kontente ho vida, hanesan lulik hamutuk ho joven sira. Oke. Depois, motivasaun saida mak Amu João hanoin atu, ya, atu harii ka hamosu be Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste? Ne'e mós esperiénsia hotu. Ida-ne'e la mai tanba iha ha'u-nia kapasidade lae. Tanba ha'u sempre dehan esperiénsia ne'e hanorin ita buat barak. Importante ita nakloke hodi simu esperiénsia, hakuak esperiénsia, integra ita-nia an esperiénsia ne'e, sei lori ita. Entaun, iha 2016, 2017, iha partisipa iha Jornada Ázia ninian, Jornada Juventude Ázia. Depois enkontru ha'u ba ho Padre José Henrique, altura ne'ebá nia hanesan prezidente Komisaun Juventude Maliana ninian, ami na'in-rua bá partisipa enkontru. Amu Eki, hai, nonton hela karik. Depois ita sei konvida Amu Eki mós mai podcast. Kontinua, Amu. Hamutuk ho Amu Henrique bá tuir enkontru ida nivel Ázia nian iha Brunei. Ha'u haree hanesan ema hirak ne'e mai ne'e la'ós ko'alia lori naran dioseze. Sira hanesan ko'alia lori naran konferénsia episkopál, konferénsia episkopál, biar sira mai husi dioseze ne'ebé diferente. Agora, ita-nian mak ita sei ko'alia hela katak ha'u husi dioseze Dili, Padre Henrique husi dioseze Maliana, Padre João Jerónimo husi dioseze Baucau. Ita haree ita tama ne'e hanesan asing. Ketak-ketak loos. Ketak-ketak. No sira-nia unidade ida-ne'e. Depois mai fali iha Jornada Juventude Ázia ninian, ita mós partilla tanba ita haree mós hanesan ema partisipa ne'ebé ema la lori dioseze, ema lori konferénsia episkopál. Entaun, graças a Deus, iha momentu ita iha Jogja, ita mós hetan oportunidade atu halo avaliasaun. No action plan. No planu de asaun ne'e, padre sira barak, joven sira barak mós fó hanoin atu oinsá bele harii. No motivasaun konkreta ida mak altura ne'ebá ita bá ne'e hanesan fahe malu hela. Wiki ke bá grupu ida. Ita bá ho grupu ida. Ha'u mosu ha'u-nia hanoin, se ita mai husi igreja ida tansá ita tenke fahe malu. Lori hela bandeira ida, mas ema tenke la'o grupu rua tolu. Ne'e ha'u sente hanesan moe boot ida ba hanesan nai-lulik sira ke la komprende boot ida unidade iha igreja. Entaun fila mai ha'u hanoin ida-ne'e hanesan kalan ha'u sente la hakmatek. Ha'u partilla ho estrutura de Jukdil, ho altura ne'ebá mana Jess mós iha ne'ebá, ita fó hanoin ba malu. Entaun, halo preparasaun ho Padre João Jerónimo, ho Padre Henrique, depois mai fali troka, Baucau nian troka Padre Eusébio, mas ita sei kontinua kontaktu. Padre Henrique ho tan Padre sira seluk ita tenta. Graças a Deus, ho ita ninia servisu hamutuk. Ne'e ideia de'it, mas la'ós buat hotu ne'e ha'u mak halo lae. Ha'u só iha ekipa joven sira, no joven sira mai ho ideia, mas sira rasik mak hakarak, oke, amu, ita halo, ita halo. Entaun sira hariku ho sira-ninia matenek sira, prepara draft, no ita mós koopera di'ak ho CNJTL, mana Dadi, Maun Leo Vigílio. Maun Leo Vigílio, ema na'in-rua ne'ebé mak fuan boot loos ba joven sira. Mai mana Dadi ne'e serve duni atu sai hanesan prezidente, foin-sa'e, Konsellu Nasionál Juventude, ne'ebé ne'e. I maun Leo iha altura ne'ebá mós nia la'ós de'it tuur iha ninia office. Bainhira ita presiza nia, nia mai kedas atu haree saida mak akontese, no nia tama partisipa kedas. Ne'ebé ho ninia apoiu buat hotu bele la'o, no ita konsege halo draft estatutu, lori mai iha kongresu, iha konsulta ba jurista sira, ba Padre Júlio, neste caso. I, graças a Deus, ita ninia kongresu ne'e partisipa mós Padre Vigáriu Jerál Maliana, Padre Lúcio Norberto, Amu Violanto, Jezuita Matebian, Padre Arlindo Sequeira, altura ne'ebá sei hanesan hela Vigáriu Episkopál Asuntu Pastorál Dioseze Baucau, ho tan Madre Lubukida, sira-nia prezensa, no husi kongregasaun sira hotu, movimentu juvenil sira, iha kongresu ne'e sira fó input barak i barak tebes, no por fim, bele iha duni ezisténsia Komisaun Nasionál ida-ne'e ne'ebé ita-nia kardeál rasik sai hanesan prezidente, i ha'u atu hanesan prezidente ezekutivu, hamutuk ho estrutura sira. Ne'ebé hetan ninia legalidade iha 18 de, 17 de agosto. 17 de agosto. 17 de agosto. Ya, oke. Iha Dare, Cruz Jovem. Ne'ebé ita ofisiál iha be kongresu ne'e 10 de julho. 10 de julho, sin. 2018, depois ita tomada de posse. Tomada de posse, sin. Cruz Jovem Dare nian 2018 mós. 18. 2018. Then, Amu, natureza CNJCTL ne'e saida? Ninia Sé mak inklina an iha ne'ebá? Ya. Primeiru, CNJCTL ne'e, nia submete diretamente ba Konferénsia Episkopál Timorense. Nia hanesan liña koordenasaun ativa ida husi sede. Tanba prezidente rasik maka Amu Kardeál, no bispu sira sai nu'udar responsavel. No Komisaun Nasionál Juventude ida-ne'e, ninia liña ida ne'ebé ba direta ne'e, Komisaun Juventude Dioseze tolu, i mós movimentu juvenil sira hotu, i liuliu iha hirak ne'ebé hola parte iha superiores maiores nian. Be, graças a Deus, agora daudaun ne'e, Evangelina mak sai hela hanesan koordenadora ba movimentu juvenil sira hotu. Koordenadór CNJCTL nian, ya, koordenadora, sin. Asuntu movimentu. Ninia asuntu movimentu. Depois, Komisaun Nasionál iha estrutura na'in hira, estrutura ne'ebé ativu? Agora daudaun ne'e, iha estrutura ne'ebé ativu, bele dehan por volta de oito a nove. Nove pessoas. Ke hirak ne'e ne'e, fó an loos. I dala barak liu ne'e ha'u hanesan, ha'u konfesa tiha ona, ha'u akompaña de'it, dala ruma diskusaun uitoan, mas estrutura sira mak halo barak liu. No ida-ne'e duni mak ha'u kontempla fali katak Amu Papa mós dehan, fó espasu ba joven sira, para sira-nia kriatividade, valoriza sira, nune'e ha'u kontente loos. Biar hasoru dezafiu sira, mas ha'u dezafiu hirak ne'e ne'e hanesan atu purifika de'it ha'u-nia misaun. Ha'u la konsidera dezafiu sira hanesan eskándalu. Ha'u, tanba ne'e ha'u kontente hela servisu hamutuk ho estrutura sira. Ya, ha'u hanoin ohin Amu temi kona-ba espasu. Ha'u hanoin ami sira no kolega estrutura sira, ami bele krese tanba liberdade ne'ebé Amu fó, konfiansa, oportunidade. Ne'e se ita servisu mak iha de'it, dirije husi ema ida loos de'it, se ita iha liberdade atu espresa ita-nia opiniaun sira, ne'e ita labele krese. So, komisaun ida-ne'e, ne'e servisu hamutuk, esforsu ita hotu-hotu nian. Komisaun Nasionál Juventude ne'e agora tama tinan lima, ne'e? 18. Ya. Atu tinan lima. Reprezentante husi Komisaun Juventude Dioseze tolu iha, ou sira ne'ebé joven sira hela iha Dili, sira ne'ebé mai husi Komisaun Nasionál, Komisaun Arkidioseze Dili de'it ka oinsá? Hirak ne'ebé hola parte daudaun hela iha Komisaun Nasionál ne'e mai husi dioseze tolu, iha hotu. Oke. Dioseze Maliana, Dioseze Dili, ou Arkidioseze Dili, ou Dioseze Baucau, iha hotu. Maibé molok atu ba iha ne'e, ne'e hanesan ita dehan ne'e, liuhusi kongresu maka hili, ne'e duni tenke valoriza sira-nia prezensa. Oke. Oke, Johnny. Sin. Sei semangat hela, eh? Semangat hela, semangat. Oke. Amu, Santu Padre Francisco dehan ita agora ne'e tenke sai katóliku ne'ebé dijitál no konstrutivu. Ha'u hanoin ida-ne'e primeira vez CNJCTL loke YouTube channel ho programa primeiru kedan mak ita-nia podcast. Tanba sá? Ha'u hanoin Amu rasik mak pioneiru ba ida-ne'e kala. Saida mak ita atu hato'o, mensajen saida mak ita hato'o liuhusi podcast ou atividade sira ne'ebé ita sei publika iha ita-nia YouTube channel? Primeiru, igreja ninia be ezisténsia ne'e, sempre igreja ida ne'ebé igreja peregrina, nia akompaña nafatin dezenvolvimentu sira. No evanjelizasaun ka doutrina uma-kreda nian ne'e, nia la hamriik metin ka, nia hanesan bungkus an de'it iha fatin ida ka, maibé nia nafatin akompaña hodi uza meius de komunikasaun ne'e, tanba mundu ohin loron ne'e, ema hotu-hotu meius komunikasaun ne'e, ema bele akompaña di'ak liu. Entaun, ita mós konsidera, valoriza katak meius de komunikasaun ne'e bele iha mós espasu para ita bele halo ita ninia evanjelizasaun ba foin-sa'e sira liuhusi média, tanba média ohin loron la sai buat foun ka asin ba joven sira. Oke, hanoin di'ak mós atu liuhusi média ita bele reach joven sira ne'ebé mak ita labele, tanba joven barak ne'e, Amu? Sin, joven barak. Ya. Oke, fila fali ba joven, no fila fali ba Amu nia esperiénsia hamutuk ho joven sira, tinan hitu ba ualu. Ohin amu mensiona, amu hasoru joven ho karakterístika oin-oin de'it. Sin. Iha joven ne'ebé mak matenek, iha mós joven ne'ebé problemátiku. Ne'e, ida-ne'e preenxe amu-nia tempu tinan barak. Saida mak amu sente, esperiénsia saida akompaña joven sira? Iha nia up and down akompaña joven sira saida? Ha'u buat ida ne'ebé ha'u tau hela iha ha'u-nia mindset ne'e. Ha'u, ida-ne'e hanesan ha'u-nia segredu reflesaun ne'ebé motiva ha'u akompaña joven sira. Ba ha'u joven sira ne'e espellu. Ha'u haree joven sira ne'e sai hanesan espellu tanba ha'u haree sira-nia karakter buat ne'ebé sira iha ne'e. Ha'u bele halo auto reflesaun ida. Ho sira-ninia matenek ida-ne'e, oinsá ha'u bele uza sira, bele servisu hamutuk ho sira. Ho sira-nia frakeza ida-ne'e, oinsá ha'u bele la'o ho sira, ho joven sira ne'ebé iha ona kedas iha kualidade, la'o hamutuk fali para sira bele aprende ba malu, i ha'u mós bele aprende buat ne'ebé ha'u seidauk bele. I ho joven sira-ne'e tanba sá mak ha'u dehan sira-ne'e sai hanesan espellu, tanba ha'u mesak de'it haree joven barak ne'ebé iha dimensoens oioin. Ha'u bele enrikese ha'u-nia personalidade ho joven sira-ninia atitude. Klaru, ha'u-nia misaun atu hakbesik an ba joven sira, ha'u la'ós bá para atu hatudu de'it, haruka de'it, manda de'it. Maibé ne'e Maromak mós haruka ha'u bá, primeiru liu ha'u aprende ho sira, tanba Jesus iha sira. I sira mós se iha karik virtude di'ak ida ka rua husi ha'u ne'e, ha'u espera ke sira mós ami bele kompleta malu. Mas ha'u hein barak liu husi sira. Tanba ne'e mak, ho joven sira ne'ebé problemátiku ka lae, primeiru liu ha'u haree, ha'u asentua de'it sé mak joven. La importa ninia frakeza sira, i importa liu buat ida ne'ebé nia di'ak. I ha'u la'ós la importa ninia frakeza lae, ha'u preokupa ho nia frakeza. No ha'u-nia tau importánsia ba nia ne'e, haree fali kualidade husi joven sira seluk. Hodi bele kompleta malu no, loos duni la fasil. Maibé, bainhira hasoru hanesan up and down iha dalan ida-ne'e. I ida-ne'e mak knaar servisu. Ne'ebé hanesan ohin ha'u dehan katak, buat hirak-ne'e hotu dezafiu, mas la eskandaliza ha'u-nia prezensa, ha'u-nia misaun ba foin-sa'e sira. Iha ka lae, tanba joven barak, amu labele temi ida por ida. Sin. Maibé iha ka lae esperiénsia ida ho joven karik ida rua ne'ebé mak amu labele haluha, no sai hanesan grasa ida, esperiénsia akompañamentu. Karik amu bele share ba ita. Karik iha istória ruma ne'ebé mak berkesan iha esperiénsia ho joven ida rua ne'ebé mak, oh, ne'e, ida-ne'e grasa ida ba amu. Karik iha. Ha'u haree liuliu hanesan iha momentu barak ne'ebé ha'u haree liu sira-ninia prontidaun. Tanba bainhira kuandu iha ona buat ida be prontidaun ne'e iha sira, ne'e voluntarizmu ka lae ne'e, buat ne'e sekundáriu. Mas sira kuandu iha sira-nia prontidaun ona atu servisu, iha ka la iha, ka han ka la han. Ha'u mai foufoun ne'e tebes, ha'u sente hanesan, joven sira-ne'e, joven sira, sira liur iha liur ema bá halo festa, ema bá la'o tun sa'e sira-nia doben, sira sei bá ida. Sira joven ne'e mak loron mai mak preokupa ho atividade, ho irmaun Nico halo ida-ne'e, halo ida-ne'ebá, planu dehan bá halo pastorál, reza ida-ne'e, ida-ne'e. Ipá, joven sira-ne'e estraordináriu. Dala barak ne'e ha'u haree sira ha'u dehan joven hirak hanesan ne'e, ne'e mak sei igreja tenke, padre sira valoriza sira-nia prezensa, tanba hirak ne'e kontribui ba pastorál. Tanba dala ruma ita hanoin katak ita labele bá servisu ba joven seluk sein prezensa joven balu nian. Entaun, la'o hamutuk ho joven sira, tama iha joven sira, komprende joven sira ne'e, di'ak liu husik joven balu la'o uluk ita tuir bá, bá tau sira hamutuk mak ita klaran para hodi rona ida-ne'e ko'alia. Oke. Entaun, misaun ba joven sira-ne'e, amu konsidera hanesan krús todan ida ba amu ka lae? Ha'u la dehan krús todan ka kmaan, mas ne'e krús. Agora, nia todan ka kmaan tergantung bagaimana ita menyikapi. Oke. Menyikapi. Oke. Entaun, lisaun saida mak amu aprende husi joven sira? Lisaun ne'ebé ha'u aprende husi joven sira-ne'e, maka joven sira-ne'e hakarak buat ida be rona. No ha'u kaer ba Amu Papa Francisco rona ne'e 12. Tanba dala barak joven sira balu tama iha problema ne'e tanba la iha ema atu rona sira. Ita inan-aman sira, ho ita hirak ne'ebé responsavel ne'e, iha liu tendénsia atu joven sira rona ita duké ita rona sira. Di'ak liu maka rona sira, sira ninia preokupasaun sira. Ida-ne'e tulun ha'u atu presiza tau iha konsiderasaun ba joven sira, kualkér joven ida. Ida-ne'e buat ne'ebé ha'u aprende husi sira. I se sira ho sira-nia idade ida be tuir loos bele buka servisu, ne'e de'it mak sira sei fó an, se ha'u hanesan na'i-lulik ida. Tanba sá ida-ne'e ha'u-nia knaar rasik ha'u labele fó an. Klaru, ha'u mós iha limitasaun. Maibé bainhira hamutuk ho joven sira, ha'u konsidera katak limitasaun dala barak liu sira mak kompleta, joven sira mak kompleta barak. Ya, ha'u mós sai sasin hamutuk ho amu tinan barak ne'e, amu fó tempu duni ba joven sira atu akompaña joven sira. To'o dala ruma amu haluha han. To'o amu moras. Ne'e katak amu hadomi loos joven sira. Maiór parte ha'u hadomi loos joven sira. Mas por outro lado, hanesan ema, ha'u dala ruma ha'u la hadomi ha'u-nia saúde. Ya, amu tenke kuidadu saúde para bele akompaña joven tinan barak tan. Dan oke, amu temi ko'alia kona-ba domin. Amu hadomi joven sira. Entaun, loron ida misaun sei termina, ne'e? Sin. Hakarak ka lakohi, lalais ou tarde, sei to'o tempu atu amu husik joven sira. Amu preparadu ona ka atu husik joven sira be loron to'o kalan tiha hamutuk ho amu, ambiente joven nian? Amu preparadu ona? Por obediénsia, sin, preparadu. Por sentimentu ba servisu ba joven sira, seidauk prepara. Maibé, Nai Maromak mós fó hanoin fila fali ha'u katak joven iha ne'ebé de'it, joven sira barak iha. Ya. Tanba joven sira, ita husik joven sira balu, quer dizer, Nai Maromak mós presiza atu bá serví fali joven barak iha fatin seluk. Ne'ebé ha'u hanoin katak misaun la remata, misaun kontinua. Klaru, hanesan ema, ne'e? Tanba fatin ne'ebé ha'u hetan esperiénsia barak, ha'u aprende buat barak, ne'e ita sai, klaru, ita hanesan sente lakon. Maibé ita sente, umanamente ita sente lakon, mas Nai Maromak prepara hela oportunidade sira seluk ne'ebé bele enxe fila fali. Ne'ebé hanoin, hanesan por obediénsia, prontu, mas sentimentu iha misaun, iha Komisaun Juventude, seidauk prontu. Ya, hanoin ne'e. Prontu, ya, hanesan ohin amu ko'alia ne'e, prontu la prontu, Nai Maromak prepara tiha ona, Nai Maromak nia hakarak prepara ita no. Se loron ida amu termina misaun iha komisaun mós, ita fiar katak Nai Maromak sei haruka fali bibi-atan ida mai ne'ebé mak bele kontinua misaun obra sira amu nian ne'e ba oin. Nune'e mós hanesan ohin amu dehan, ba fatin ne'ebé amu iha, joven sempre iha. Joven sempre iha, sin. Prontu. Oke, iha Komisaun Nasionál, pastorál sira barbarak ne'e, ita-nia pastorál hamutuk, iha aspetu saida mak amu sente seidauk másimu? Dezde ke iha tempu de Jukdil, mai to'o iha ne'e, seidauk to'o target ka, iha aspetu ida ne'ebé amu sente? Ha'u haree liuliu katak iha aspetu kualidade ninian, iha aspetu prontidaun ka serví uma kreda joven sira, ha'u haree ida-ne'e di'ak loos. I presiza aumenta liután. É pena que ha'u husi ha'u-nia parte, ha'u seidauk fó didi'ak biban, formasaun espirituál, formasaun integrada ba joven sira-ne'e mak haree katak kuandu ita halo balansu ho ita-nia programa ho formasaun integrada ba liuliu ita-nia komisaun ho tan joven sira seluk, ha'u la'ós pesimista. Ne'ebé katak iha ha'u-nia tempu, infelizmente, ha'u la konsege halo ida-ne'e ho di'ak. Tenta halo, tenta halo, maibé seidauk másimu. Seidauk másimu. Agora espera katak ba oin, kolega ou padre sede, ne'ebé atu mai, karik bele servisu hamutuk ho komisaun haree liuliu formasaun interna. Para hanesan ha'u sempre dehan katak ita atu lori ba fó han ema ne'e, ita te'in tiha lai, ita lori ba fó han. Ita labele lori fali han matak ba ema te'in hamutuk, ema dehan entaun, dehan imi mak na'in, imi mak depois imi lori matak mai ita te'in hamutuk ne'e tempu. Ne'e iha parte formasaun umana ka ou formasaun integrada ne'e mak seidauk másimu. Seidauk másimu. Amu, ha'u sente se ita rua ne'e dada lia ida-ne'e ne'e hanesan amu atu husik ona ami. Come on. Ita husu atu tinan 5 tan ba, amu hamutuk iha Komisaun Nasionál. Se joven sira husu hanesan, ami husu hanesan ne'e sih. Ha'u mós hakarak hanesan ne'e sih. Maibé tanba Maromak nia hakarak ne'e buat seluk. Isa. Mas ita keta ko'alia kona-ba despedida lai ba. Ita ko'alia kona-ba buat be happy lai. Happy, happy. Oke, so ikus liu, amu nia esperansa, mensajen ba foin-sa'e sira. Ha'u-nia esperansa mak iha futuru ne'e joven hirak ne'ebé hatene no kaer metin sira-nia identidade joven katóliku. Joven ida ne'ebé prontu atu sai misionáriu. Joven ida ne'e banati tuir Kristu, hodi hatudu Kristu ida ne'e iha ninia moris. I ha'u-nia mensajen maka atu bele sai joven ida ne'ebé moris tuir Kristu, valoriza buat di'ak hotu ne'ebé joven iha. Tanba dala barak liu la valoriza buat di'ak ne'ebé ita iha, entaun buat aat aproveita hodi lakon tiha ita-nia kualidade hotu buat di'ak ne'ebé iha, ikus mai ita hatama an iha situasaun ida ne'ebé la lori hakmatek mai ita. Kria, halo moris intimidade ho Na'i Maromak. Joven ida ne'ebé haraik an atu rona, haraik an mós atu fó, prontu atu serví Na'i Maromak iha ó-nia vida tomak, liuliu ho joven hirak ne'ebé presiza. I ba joven hirak ne'ebé maka hetan problema, labele dezanima. Problema ne'e parte ida iha moris, mas ó-nia moris ne'e la'ós atu halo problema. Problema parte ida, mas ó-nia moris ne'e la'ós tanba problema. Problema hola parte atu halo di'ak liután ó-nia moris. Wow, so touching, Amu John. Espera joven sira ne'ebé mak asiste hela vídeo ida-ne'e karik, mensajen ida-ne'e sai hanesan mensajen forte ida ba ita, atu hala'o ita-nia moris karik di'ak liután, hamoris ita-nia moris ne'e, moris liután ho Na'i Maromak nia prezensa. Oke, Amu, ha'u hanoin sei hakarak dada lia barak tan ho Amu, no ba oin, iha podcast ida-ne'e la'ós ha'u mesak mak MC, depois sei iha ha'u-nia kolega estrutura sira ne'ebé mak sei sai mós MC, depois karik Amu John mós dala ruma bele sai mós host hodi, ya, bele, sin, konvida ita-nia bainaka sira seluk. Entaun Amu, ha'u hanoin espera ita konversa ohin nian bele sai, bele inspira, bele motiva maluk joven sira, sarani sira, no sai bensaun mós ba sira. Ha'u hanoin ba haree-na'in no rona-na'in sira, se atu imi atu rekomenda ema ruma, ema inspiradora ruma ne'ebé mak atu mai sai bainaka iha ami-nia podcast, bele hakerek sira-nia naran, ou bele rekomenda iha kolom komentar nian. Entaun, ha'u hanoin hanesan ne'e, Amu, dala tan agradese ba Amu nia prezensa iha ne'e. Obrigadu mós tanba bele konvida ha'u mai iha ne'e. Amu, la konvida. Ita rua uma-na'in hotu. Iha momentu, bainhira atu ko'alia kona-ba tópiku ida-ne'e tenke konvida. Amu ne'e so formal banget sih. Hanesan ha'u-nia alin ida iha estrutura sira sempre, ih, so loos. So loos. So loos. Oke, entaun di'ak, obrigada ba Amu, Amu John, ba kru sira, lori Komisaun Nasionál Juventude Katólika nia naran, Padre João ne'e hamutuk ho ita, ha'u-nia kru sira, iha Maun Edu, iha Maun Ronald, Mana Evan, Maun Ricardo, hato'o obrigada barak ba imi hotu ne'ebé asiste ona husi inísiu to'o remata. Dezeju imi foin-sa'e sira nakonu ho ksolok, la rende ba moris, tanba Na'i Maromak nafatin ho ita, Na'i Maromak fiél ho ita, iha situasaun moris saida de'it, atu ksolok no difisil. So, dala ida tan obrigada barak, keta haluha subscribe, like and share YouTube channel ida-ne'e, atu bele motiva ami, kontinua suporta ami, atu bele suporta mós ema seluk. So, husi estúdiu podcast SNJCTL nian, ami agradese, and até iha edisaun tuirmai. Viva, viva Jesus, foin-sa'e nia mestre, foin-sa'e nia dalan, foin-sa'e nia loloos, foin-sa'e nia moris. Konversa kualidade.